Sun hunpi kipan ma-in ah la dawng khat dawng nih na sa ni maw? Mipi lam pan deih om hia guai? Mipi lam pan deih deuh i nei hia? A om vat kei leh 185 Pasian hong hehpihna thupha sa khawm ni maw? D khawng tawh. D. Pasian hong hehpihna thupha, mi kiang hong tung theihna. Ka kilawm lopi hong theihna. Ka kilawm lopi hong theihna. Bang hang hiam thei zo kei. Hiam thei zo kei. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong khem zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna. Honkhia zo thei hi up. Kei tungah hong piakna. A hong piakna. A thu um leng lungnop theihna. A thu um leng lungnop theihna. Bangci bang hiam thei keng. Bang hiam thei keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong khem zo ding hi tua ni dong. Kha Siangtho in mi lungsim hel. Lungsim mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak umsak thei. Hong musak umsak. Bangci bang hiam thei keng. Bang hiam thei keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong khem zo ding hi tua ni dong. Topa mai ken ka mu ma-in, mai ken ka mu ma, a pha a sia kua hi, a pha a sia kua hi. Ken theih nading, nopsak nading, ken theih nading, nopsak nading. Bang ka sunsiah thei keng. Bang ka sunsiah thei keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksakte zong khem zo ding hi tua ni dong. 340. Vanpanpi leipi piangsakin kote zong bawl Topa, tuni nangmah in ah na it na tate na biakpiak nadingin ah na gelsa hi. Sabbath ni thak khat nong piak manin lungdamin na min kong phat masa uh hi. Hong pai mimal khempeuh kong kunpih uh, mawhna khelhna teng maisak inla, natna satna tawh hong paiten damna ngah ta hen. Topa, lungkham sinkhamna le a dah a kap khempeuh in ah lungnop khamuanna le khitui teng nulsak a, nangma mainuai ah hih banga kong ki-ap uh ciangin nangma Kha Siangtho in ah hong lawng inla, hong ompih inla, tuni hun sun hun thapai nong gualzawhpih ding, thupha nong piak ding lunggulhin ka Topa Jesu min suangin thu ngenin hong ki-ap ung, Topa Pasian aw. Amen. Mimal kim khat ciat Pasian nipi siangtho zangkhawm dingin Pasian in cidam ludam nang pian biakinn sungah kaihkhawm manin Topa tungah lungdamna ko masa hang. In lamakaiten la na etsak unla, ZBC ah 191. Lasak khit ciang kei tawh khukdin thungetna nei ni. Siapa e, Lai Siangtho sim, Lai Siangtho mun hong sim ning. Mangmuhna a lian 2, a neu 4. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Lai Siangtho simna tungtawnin Topan thupha hong pia hen. Muh le i din lamin ah Topa min phatna nei khawm ni maw? Pawlpi a bulin i Topa Jesu hi. A si le a thu in na pawlpi hong bawl zo hi. A zi siangtho ding dingin vantung pan hong kum hi. Hong bua a si hong lei a hinna dinga hong si. Milak pan hong telkhia a pumkhat dang hong sak hi. Pasian thu tawh hong suak suk amah bekbek om hi. Jesu a min siangtho in tua min bek a pha hi. Muanna lametna khat bek phatna ngah hahkat hi. Pawlpi sung kilem lo na thusia a om ciangin lawkite nong ko ding a hong simmawh hangin ah mi siangtho hong cing lai in sawtpi lo ding ahi. A mun hong kheng khuavak ciang nopna hong tung ding hi. Tua zah ci mai ni. A khukdin thungetna nei ni. Van a sangna muna om i tawp lawng a ngit ka nuntakna hong neng bawl kong piak uh Pa Pasian. Tuni-in na mainuai-ah kong kun laitak un kilawmna zang khat beek ka nei kei uh hi Topa. Na hehpihna tawh mawhmaina teng ngahsak inla, kote kong thum kong taunate uh midik thungetna bangin hong sansak ta in. Bek tham loin tuni Sabbath ni siangtho na buak Sabbath ni-in na tate lungkham sin gima omte lungnop tawldamna hong pia inla, natna satna tawh hong pai na tanote lungdamna hong pia in. Bek tham loin kikhawm thei lo hihmawhna tuamtuam tawh a om na tate Topa, nangmah in nangma thupha piak hangin Topa, mailam hunah nangma Sabbath ni siangthote hoihtakin ko tawh kiban hong zatkhop theih nadingun amaute tungah Topa nangma Kha Siangtho huhpa na tungsak ta in. A dah a kap lunggim a om khitui luang khempeuh tuni-in Topa nangman hehnepsak inla, dahna khitui khempeuh nangman hong nulsak ta in. Nangma sungah lungnop khamuanna taktak a muhna a ngahna ni hong suaksak ta in. Hih ka hun sung uh a pat pan a lai a tawp dong Topa nangman hong kithuahpih inla, ka siapa mahmah uh zong Topa nangman hong ompih in, na Kha Siangtho tawh hong makaih in. Langsa dingte ahi zongin, sumpi hanthawn dingte ahi zongin Topa nangmah in hong ompih hong kithuahpih in thupha hong pia in. Bek tham loin Kawlgam hunsiatna hangin na tano mimal kim khat ciat in nong genkholhsa teng tangtunna hi ci-in nong nainate ka phawk theih nadingun na Kha Siangtho in ko teng lampi ta in. Bek tham loin tuni ka hun uh nangman nong kithuahpih ding den Topa Jesu min suang ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thupha hong la in Topa, ko lam hong la inla, hong pia lungnopna. Amen. Tuna la a hong to hi ni na, sungpi tung pan lasakna khat a ngai hi ni. Hello, hello, happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni Pasian min phatna la ka neih ding pen Jehovah ka zawn e maw e cih hi. Pasian Topa aw. Amah a muang mite kikhopna vantung mi kia phuaksak hi. Amah a muang mite kikhopna Topa limtak kem hi. Jehovah ka zaw nem aw, Jehovah ka zaw nem aw, Jehovah Abraham, Isaac, Jacob Pasian, eima Pasian Topa aw, ka zaw nem aw, Jehovah ka zaw nem aw, Jehovah Abraham, Isaac, Jacob Pasian, eima Pasian Topa aw, hong it Topa aw. Khumno le Sungpi Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuna Tang Sianpi tung pan lasakna khat mah a sam kik hi ni. Happy Sabbath. Tuni cidam ridam takin no mai-ah Pasian min phat thei ding ka hih manin Topa tawh lungdam mahmah ing. Tuni kong sak ding la pen hih leitungah, bale, David in zong Late a cihna, Topa nang loin kei sungah hoih khat zong om lo hi cih mah bangin, hih leitungah Topa tawh om kei leng nopna khat zong om lo. Inah Topa aw, ka kiangah hong leng in a cihna la hi in, i theih khawm, a thei dingin sakhawm ni. Kisin zong om lo. Mawtaw sungah kisin, kong pai kong kisin inah ka nu kiangah, "Nu sakpih," ka cih leh, tua hong ding. Ka tun ka zual lo tawh, simlei kua bang hin, khuamial sung, meivak sung bang hi. Vanlau kha siang lo tawh, siansin thu ci bang thei, ngiat hon lakah tunno kikha bang hi. Lai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai in nau bang ka hong siausiau ve, phiauva bang hong leng in, na siang lai tual hong leng, hong leng in aw, nang lo in nuai sim lei nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. Honpa Jesu lo tawh, sim lei ma ciang suan ding, tuihual tung, tuipak palam bang hi. Vanlau kha siang lo tawh, siansin thu vai bang hawm ding, tuihual lakah gunkuang gammang bang hi. Lai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai in nau bang ka hong siausiau ve, phiauva bang hong leng in. Kan zual lo tawh sim lei gua bang hin ding. Khuamial sung meivak sung mit bang hi. Vanlau Kha Siangtho tawh siansin thu ci bang the ding. Ngiat hon lakah tunno kikha bang hi. Lai lungmuan om lo na vang mu bang ngai in nau bang ka hong siasia ve. Phialfa bang hong leng in ka siang laitual hong leng, hong leng in aw. Nang lo in nuai sim lei nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. Lai lungmuan om lo na vang mu bang ngai in nau bang ka hong siasia ve. Phialfa bang hong leng in ka siang laitual hong leng, hong leng in aw. Nang lo in nuai sim lei nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. Biak Pasian minthanna, vangliatna ngah tawntung ta hen. Sumpi le a nu Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuna Sumpi neihsa lamah a paito hi ni na. Hiah Piangnopa in Sumpi hanthotna dingin, tuate deaconte in hong kaihkhop ciangin Piangnopa man Sumpi apna hong neihsak ding hi. Lamakaite in la nan telsak un. Happy Sabbath. Ken Sumpi ka hanthotsa siam kei uh la khat in sa ken. Tuni na lungdam ei. Tuni lesson zong kinuai gawp kei lo in. Piakkhiatna mah hi. Sawma khat khawng hi. In bangmah hi leh Lai Siangtho mun khat sim ni, Sawltak lian 20, a neu 35. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi, a cihna phawk kawmin nakpi takin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang, ci-in note kiangah kong lakkhum zo hi, ci-in vaikhak hi. Piakkhiatna i cih pen sawma khatte bel thatang khawng tawh kipia thei ko ken cin. Piakkhiatna i cih pen a tulte kuan teng bek hi leh nakpi takin sepna tawh ci mawk ahih teh, mi khat i huh pen thatang tawh zong kihuh thei, piakkhiatna hi thei maw zong, khat tete mi haksa khat i tuah leh zong i huhna pen kipiakkhiatna Topa deihna na hi, cih khat hong gen ziau ning, kei sang thei zaw nu cin. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. C 391na, na omna munah tangsak in cih sakhawm ni maw? B. Nasepna lianbel sem dingin lawm aw zekai ken, khuavakna tangsak dingin khawk in. Na hi ding ei na um bangin thupha hong piasak in, na omna munah tangsak in, na omna munah tangsak in, na omna munah tangsak in. A kizia ding a om mi khat peuh ngaihsunte, khat pek hang a na lungsim hong dong tuam na sak leh, na omna mun ah tangsak ding. Na omna mun ah tangsak ding. Na omna mun ah tangsak ding. A kisia ding a om mi khat peuhmah gupna ding. Na omna mun ah tangsak ding. Na omna mun ah khuam tangsak ding. Omna mun a ding zong tangsak ding. Na khut a limkhol mun hong na vak thei leh, na omna mun ah tangsak ding. Na omna mun ah tangsak ding. Na omna mun ah tangsak ding. A kisia ding a om mi khat peuhmah gupna ding. Na omna mun ah tangsak ding. Vekpi in ding to ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, khanun leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Vantung leitung na khempeuh a cing a bawl ka nuntakna ken, sima leitung ken, Topa lungdam ung. Leitung haksatna galte lak panin gal tuamtuamte panin Topa nangmah in tu-in hih munah nuamtakin nangmah bia thei dingin hong pate nangmah zong lungdamin na min kong phat uh hi Topa. Hih hun sungah Topa, nangmah hong piak thuphate lak panin Topa, ka phalzah ciatciat uh kong kikaikhawm uh hi Topa. Sawma khat ahi zongin sumpi tuamtuamte Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A kizat a kizekna Topa nangma deihna banga kizang sumpite suaksak in Topa. Hong pia mimal khat zong Topa, ciat zong Topa nangmah in pumpi cidamna ahi zongin zonna baihnate ah mapai daupainate nong piak ding ngenin Topa Jesu min suangin hih sumpite na khut sungah kong ap uh hi, kong bia uh Topa Pasian aw. Sumpi hong donsak le sumpi hanthawnna hong neihsak, hong apsakte tungah lungdam hang. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tunah Siapa le Kha Siangtho a sam Topa ni. Lungdam ei le. Hi zong thuah man nawn hang ei. Zang mai ni maw. Lungdam ei. Zan lamin hih a ngah khin sam ni na, a deih lai om leh, bang hiam cih leh Sabbath pan Sunday a kikhekna vai ci bangin a ci ni a, in Sabbath le Sunday a kibat lohna vai maw. In Pastor B.L. Biakchhawna i gelh hi na, Kawl lai tawh kilet kik maw. In kei ngaihsutna pen a sponsor bang om hi lehang, a zalom in a print lehang mi a mawkna in i pawlpi in hawmkhia leng ci khat maw. In pek thum khawng, a zian pen pek thum khawng bek bei inteh. Tua ang ci nia pak ing ei. Khai le, tuni in ah dahna kahna kawmkal ah i pawlpi mi hi teng maw tawh cidam takin ah kikaikhawm thei manin ah hong kaikhawm Topa tungah a masa penpen in ah lungdamna ko masa hang. Tua bek hi lo in ah tuni pen activities tam, pawlkhat bang hong lap lo ding bang kidah kei ahi zongin ah, a tamzaw i vekpi phial in ah hong lapkim na hih manun ah lungdam ing, lungdam hang. In ka thugen ding khawng kuaman ngaih loh ding khawng lau pianpian kai ve. Bang hiam cih leh tuni i gen ding pen thupi mahmah ci ni maw? Bang in ah Ahi hang kong gen tak ciangin ah, a thupit zah in ah kong gen zo tam maw cih ka lungpatau mahmah hi. In hih a Mangmuhna sunga i pawlpi sagihte thu a gen ding i hih manin ah, tua sung panin ah ei pawlpi in ah, ahih kei leh mimal in ah i Khristian nuntakna sungah i zat theih ding bang om hiam cih tuni-in ah, kuamah ciat in ah i lak theih dingin ah hong lamen ing. Tua ka gen ma-in ah den a, Topa min phatna langsa sungpite unau ahi zongin ah, senpite nuta ahi zongin ah, lungdam mahmah maw? Topa in a hoih teng pia, lasak zong siamin, na lasakte uh Pasian min phatnate khempeuh pen vantungah Topa tokhom mai-ah tungin ah Topa zong lungkim mahmah ding hi ci-in ah, tuni-in ah kei ka tutna panin ah na lung ngaingai hi ing. In a late gel bang zong i theihsa vive maw taw? In a zaknop a ngaih mahmah vive hi-in ah i lungsim zong lawng hi. In a hang kong et et tak ciangin ah lasak sunga ngen kai ve, mipi pen, sianpite nuta i lasak pen kuaman huh mel lo in a thei mel lo hiam ci khat ka lungsim sungah om e maw? A thei teng khut lam sin a limlim a. Aw hi maw, hong mu kha lo, na lungsim hi inteh, na muk mu lo kai ve. Ai kei le hua na mai a ten le a hi inteh. Ei, zaknop lo na sakpih man lo. Tua zong hi thei maw? Ka muh pen hua, Pa Dal Thangte nupa in bel sakpih ahi ve. A gei-ah om leng bang ging ziahziah ding. En tua lo a dangte bel, na muk phun hong mu kha lo kaih cia kei mawhna hi. Bang hiam cih leh, tua la pen 2001, 2002 kim khawngah a pawi ve maw? Ahi na, a thei na om uh hia? En, Spicer ka om sungah ken khon cihtak hong e, a video tawh, hong zelin computer sungah ka lungsim lawng mahmah la khat hi na. Ken ka sak siam loh hang maw? Tuni-in ah sianpite nuta in ah hong sak tak ciangin ah ka lungsim hong phong lo kik hi. Lungdam mahmah ei. En tua hi na, khai le tuni-in ah, nai 1 maw, nai 1 le minute 10 hi na, nai 2 ciang hong gen ning maw, nai 2 ciang. Nai 2 zawh theih dingin a hanciam ning in ah, tua ma peuhmah hong kai sawm kei ning ei. En ka gen nop pen tam, bangci dia, pawlpi sagih thu gen ding i ciang a, ka gen khit man loh teng bel nusia ni maw. En, tua hi na, hih pawlpi sagihte pen Mangmuhna lian 2 le 3 sung om hi. Zan lamin ah Mangmuhna lian 1-na gen khin hang maw taw, kua tengin thei lai? Pawlkhat in thei lai maw? En Mangmuhna sung pen a banban in ah gen ding ngaihsun pian ing. En a hang i hun ngah dan tawh kizui in ah, en to nin maw? Tun hih Mangmuhna a lian 2 le 3-na sungah pawlpi sagihte om in ah, tua pawlpi sagihte pen, hih pen ka thuah lenlan hang a hong lo dan hing in ah. Hi ngaih zo maw taw, ngaih zo lel. Tua hi na, point, hehpihna tawh, na hihsak ve le. Na hihsak mai aw tua lai pan. A khat zawng hihsak aw, a khat zawng. Aw, kitel pha lo zaw maw taw. Ok. Hih, no lam pa kitel na. A kitel le hi deih zaw pian e maw. Ka le, tun Ephesus khua maw, Ephesus khua pen phamawh kei. Deih nawn lo, hih lah ding bek hi. Ephesus khua pen hua a nuai lam, hih lam pangah kei lam a maw, kei kiang pan. En tua a nuai lamah tuipi gei a om hi. Tuipi gei a om in ah, hih Ephesus pen Rome te i, Asia Minor sungah Rome te i omna kuam teng hi in ah, amah pen principal city kici maw. A hang, bang hi a, capital city hi lo maw, amah pen. principal city kici in ah, a khuapi mahmah khat na na hi hi. Ahi hang tua lai-a a capital city pen dente i gen ding Pergamon hi in ah, in tua hih amah pen harbor, tuipi gei tembaw seih ci ni maw, tembaw khawlna mun hoih mahmah khat ahih manin, in tua lai mun pen nitumna le nisuahna lam a kikan highway pi khat in zong nawk in ah a thupi mahmah khat a na na hi hi ci. Tua hi in ah tua lai pen commercial center ci in ah sipuai, hih sum lei sum zuakna mun bulpi khat hi in ah, tua bek hi lo in ah tua lai mun pen pagan religious center ci leuleu in ah hih dawi biakna maw, dawi biakna bulpi, center pi khat na na hi hi ci. Tua hi in tua lai munah goddess ci in ah nusian ci mai ding hi a, nusiante a kibiakna mun hi in ah, tua lai munah tua nusiante pen bang nusian teng hiam cih leh Diana, Diana pen amah leitang a hoihsak nusian hi. Amau bel pasian ci ve maw, tua en bel goddess hi sak i ciangin ah nusian ci mai ni maw. In tua hi in ah tua lai-a hih Ephesus-te i biakna pen a tamzaw dawi biakna hi in ah, amaute in ah tua hun laite in ah dawi biakna tawh kipelh, kipaih, bangci dia, kipolh khawm a Khristian biakna tam, bangci dia, upna tampi tak piankhiatna mun zong na na hi hi. In Paul in ah hih Ephesus khua ah pen kum 3 sung Pasian na sem in om a, kum 2 sung sitset pen hallpi khat kawm in ah Bible study nei den hi ci. In tua a Bible study neih hun bang pen sun hun, sun lam nai 12 khawng panin ah nai 4 sung kikal nisat mahmah hun teng sungin ah deihtakin ah Bible study pia hi ci in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua hi in ah hih Efesa tungah thugenpa pen kua hiam cih leh, a taklamah khut ah aksi sagih tawi in ah kham tawh kibawl meivak tunna sagihte laizangah a vak kawikawi pa hi ci in ah gen hi. Tua pa pen kua hiam cih leh, tua na khin nai, a lim bek lak le lo. In tua pa ken pen kua hiam cih leh Topa Jesu hi, a tomin gen ziau ni maw. Topa Jesu in ah hih pawlpi sagihte tungah a gen thute tuni in ah a tomin ah a tom thei pen in ah gen ding hi a. Den ah i Lai Siangtho mun sungah i gen mah bangin ah na hanciam, itna na neih ngeisa na khahsuah hi ci in ah gen hi. Bang itna hiam cih leh Pasian tungah itna. Bek tham lo in ah midangte tungah itna a neih teng khempeuh pen khahsuah, abandon ci in ah na gen hi. Tua ahih manin hih tengah, hih Ephesus khua tungah a gen thu in ah bang gen hiam cih leh na hanciamna, na thuakzawhna, mihoih lote na koih khong lohna ka thei hi ci. Hanciamna, thuakzawhna le tua a hoih lo, upna man lote koih khong lo a na nialna pen, tua pen kong thei hi ci in ah na gen hi. Tua hi in hih Ephesus Khristiante in ah Paul i advice in ah a cianpiakna, a hilhna thute amau sang mahmah bilbel uh hi. En tua hi in ah bang hiam cih leh amau i nial thu pen Nicolaitan, Nicholas i thuhilhnate amau nial hi ci in ah tua pen Topan pakta mahmah hi. Khat veivei i nuntakna, i Khristian nuntakna sungah Nicholas-te i thugen, a upna zungpi, a doctrine-te pen i nial loh khak ding, tua pen a lauhuai mahmah thu hih tengah hong musak hi. Tua ahih manin hih Nicholas-te i thu a nialna ah amaute good stand ci ni maw, a hoihna, a dinmun hoih khat hih hihna hong gen hi. En tua hi in ah, tua hi leh hih Nicholas-te i doctrine pen bang hiam ci i et tak ciangin ah, tu hun in ah zong om hi. Khat veivei hih pawlpi sagihte i gen tak ciangin ah, ken nidang in ah pawlpi sagih thute ka zak lai in ah, ka zak cil lai in ah, Aw, tuhun laitakah ei pen Laodiki pawlpi hi hang cih ciang bek, ei Laodiki tungah kigen teng bek ei a ding sapian ka hi ve. Nana hi het lo inah ka sim a ka study tak cianginah hih Ephesus khua a, khua ai kei le Ephesus pawlpi tungah a gen, sorry, a gen thute pen eite a dinginah zong tuhunah i zat ding tampi tak nana om hi cih tuninah hong gen nuam ing. Tu laitakinah i Khristian nuntakna sungah Khristian tampi takte na bang gen hiam cileh, gupkhiatna i ngah khit tak cianginah kitan kik thei nawn lo hi. Bangzah ta inah numei tawh ka mawh a, bangzah ta in thukham ka palsat ahi zonginah Topa Jesu hong pai tak cianah gupkhiatna ka ngah ding hi. Bang hang hiam cileh ken gupkhiatna ngah khin, gupkhiatna tan lo ding cih upna om hi. Tua hi a, hih mun santakah Nicholas pawlte i gamtatna pen bang hiam cileh, numei pasal mawhna inah gupkhiatna sukha lo hi cinah hilh uh hi. Tua bek tham lo inah milim biakna a kinei ante sate pen kine thei hi cih thu amau i doctrine, upna guite sungah a lahkhiatte. Tua pen hih Ephesus khua pawlpi tungah hong, tuate kiangah hong lut takteh Ephesus khua pawlpite inah na nial bilbel ahih manin Topan tua pen pakta hi. Tuninah tuate en i nial hiam, mate i nial hiam cih thu ei le ei i kingaihsut a i nuntakpih dinginah deih hi hang. En hih mun santakah milim biakna tawh kisai pen ei i theology pai-a i et tak cianginah milim biakna pen bangci dia, Pasian in deih lo mate. Amah bia lo a milim i biakna pen numei le pasal, numei pasal kipalhngulhna tawh hong genteh a Lai Siangtho in. Tua ahih maninah Pasian kiang paninah dawimangpa i kei le milim ah i pai tak cianginah Pasian pen milim tawh a palhngulh ihih maninah numei pasal kipalhngulhna tawh na na genteh ahihna thu tuninah a thaka i phawk dinginah deih hi hang. Tua ahih manin hih pawlpi tungah bang gen hiam cileh, hih haksatna le dawimangpa nasepnate tungah a gualzote tungah bang gen hiam cileh, who overcome, I will give to eat from the tree of life, which is amid the paradise of God, cinah. Tua bangah a zo mipa, ai kei le a zo minu pen bang pia ding hiam cileh, nuntakna singkung paninah nek theihna khuan pia ding hi ci. Tua nuntakna singkung pana a nek theih ding pen koi lai pan kingah hiam cileh, a cilinah Lai Siangtho sungah i et tak cianginah Eden huan sungah nuntakna singkung om ngei a, Piancil sungah. Ahi zonginah tu laitakinah Eden huan om nawn lo ahih maninah tua nuntakna singkung pen koi lai om hiam cih deninah Paradise a Topa Pasian i omna huang sungah a kisuan cinah a genna thu. Hih tengah bang gen hiam cileh, Paradise pen koi lai om hiam cih i et tak cianginah Korintu nihna a lian 12 a neu 2 le 3na sungah vantung a om hi, Paradise is now in heaven cinah na gen hi. Tua ahih man hih mun santak paninah i phawk dinginah Topa inah hih Ephesus khua pawlpi tungah a gen mah banginah tuninah eite tung gen thu in, a cila i neih itna, Pasian itnate khahsuah lo a, dena Nicholas-te i upnate i nial ding, mate i sankhak loh ding, tua pen Topa in pahtakna hi a, Topa hong piak ding nuntakna singkung pana nuntakna singgahte a ne thei dinginah tuninah ei pawlpi zong hong sapna ahi hi. Nambat nihna, Smyrna. Smyrna i cih pen Ephesus tungah a tung lian a maw, hua. Amah zong tuipi gei harbour, tembaw seih mah na na hi inah, amah pen a hoih mahmah, a dinmun, ama location pen mun hoih mahmah khat na na hi inah, in hih mun santakah Turkey gama om, Turkey gama om gam, khuate sungah a khuapi thumna hi ci hi, Smyrna pen maw. In Smyrna pawlpi pen bang pawlpi kici hiam cileh, persecuted church cinah, tua hun laitakinah mite amau upna hanga a upna a nusiat loh manin ah kithahna, bawlsiatna, pawlkhatte thong sungah khia in ah, pawlkhatte that in ah, muhnop et in ah a ki-et hun a patna lam na na hi hi. Tua ahih manin tuni in ah hih tengah i et tak ciangin ah tua nasem pen kua hiam cih leh Satan nasep hi in ah, Pasian lamah a pang tentante pen Satan in nasia takin a bawlsia in ah, nasia takin ah susia ahihna thu. Tua bek tham lo in ah tua lai munah martyr ci in ah Topa adingah si ngam a nuntakna a kipiakhiate sung panin ah, mi khat i thu hih tengah ang genna ah Polycarp, Polycarp a za ngei om ni maw taw. Polycarp pen amah khangham mahmah ta. Tua hih Ephesus khua pawlpi i hun a a gen hun laite in ah, amah pen khangham mahmah ta in ah, amah pen kiman in ah Topa adingin a upnate, Topa upnate, Topa itnate nusia lo ahih manin, amah pen kithat ding, kibawlsia ding, kithat dingin ah kiman ta hi. Ahi zongin ah governor khat ahi Statius Quadratus a kici pa in ah, amah a lungsim lawngkha mahmah, hih pa nuntakna in ah amah lungsim lawngkha mahmah ahih manin ah, hih pa ka gum thei tam maw ci in ah, ka suaktasak zo tam maw ci in ah hanciam in ah, ahihna pen a tawpna a mawkna hi. Hih zo ngiat lo, lampi om thei lo, a theih tak ciangin ah a tawpna aman bang ci hiam cih leh, Jesu hamsiat in, ci in a sawl hi. Tua a sawl tak ciangin ah Polycarp in ah bang ci dawn kik hiam cih leh, ka nuntakna kum 86 le kum 6 sung ka Topa na ka sepna hi ah, ka Topa in ah kei ading a hoih lo, a sia bangmah hong bawl ngei lo hi. Tua ahih manin kei hong honkhia pa ka Topa pen ken bangci danin ah samsia thei ding ka hi hiam ci in ah dawng kik hi. Tua hi in, hih pawlpi tungah thugenpa pen kua hiam cih leh, a masa pen le a nunung pen si ngei in ah, tu in a nungta pa in kong gen in ah ci ahih manin, kua hiam cih kitel hi, Topa Jesu mah hi. Tua hi in ah, amah in ah bangci commendation pia hiam cih leh, thuaksia napi in ah na citak hi, ci. Tuni in ah hih ei Seventh Day Adventist hih Battle Creek pawlpi in ah i thuaksiatna om nai kei maw taw. Meltheih sung khawng pan na Seven hihna, na Seventh Day hihna hong kikawk nai hiam? An nek khopna khawng panin ah, ei no, voksa ne lote nawngkai khawng kici in hong kiphun sansan nai hiam? Ahih kei leh en ne sim ziauziau i hiam? Mate. Tua bang hi leng bel kikawk khol lo thei ahi ve. Ahi na. Tua manin ah, tuni in ah hih tengah en tua bang ang kikawk a, tua bang kimawhsak hangin ah kip na hih manin cih pen, tua pen ama Topa lungkimna hi. Tua hi a, hih Smyrna pawlpi pen mawhsakna om lo. Mawhsak nang Topan gen lo hi. Ahi zongin ah reward khat pia in ah, sih dongah citakte nuntakna lukhu ka pia ding hi ci. Sih dongah citakte nuntakna lukhu ka pia ding hi ci in ah, aman reward khat na pia hi. In, tua ahih manin ah a gualzo mipa in ah nihvei sihna ngah kha lo ding hi, ci leuleu hi. Nuntakna le nihvei sihna pen a kibang hi lel mate, a hang a kammal tuamtuak hi in ah zaknop mate. Nuntakna lukhu pia ding, nihvei sihna in ah amaute sukha lo ding hi. Ci ahih manin ah thupi mahmah hi. Tua hi in, tuni in ah hih Smyrna pawlpi ahi zongin, Efesa pawlpi ahi zongin ah, ithuai, deihhuai le lungkimhuai mahmah lai suak ve maw? I pawlpi nuntakna ah i nuntakpih ding, hihte sung pan i lak ding. A thumna ah Pergamon. Pergamon pen hua a tungah paito leuleu maw taw, hua a dawn penpen ahi. Tua a dawn penpen hi in ah, amah pen mualkui mualdawk tungah om hi in ah, in bangci om hiam cih leh, ama hih khua pen ahih leh mual tungah om ahih manin ah defense ci in ah, ama i kidal nading pen lungchunghuai mahmah ci ni maw? In mual tungah kuamah kah zo lo, kuamah simto zo lo ding cih dan khat in ah lungkimhuai mahmah khat in ah om hi. En tua lai pen, amau hun pen, hih lai lam, pilna lam zong khangto hi inteh. In scroll ci-in ah, nidang hun lai-in ah, tu lai-ah hih i laidalte, hih i laidalte dan kizang lo maw. In, bang kizang hiam cih leh, savun tawh kibawl ahi zongin tua ciangin ah, a tuamtuam, a nam tuamtuam om inteh, ei theih pen savun lai ci ni maw, savun zialte sungah lai kigelh in ah, tuate tawh amau lai sim uh hi. Library lianpipi nei in ah, tua lai munah hih savun lai zial bekbek pen 200,000 tua library ah nei uh hi ci, 200,000 maw. 200,000 maw. Tua hi in ah tua lai-ah pen Roman Empire i khenkhat ahih theih nadingin ah kumpi Tatalus a thumna in ah ngaihsunin gel a, ama sih khit tak ciangin ah AD 1330 kumin ah tua bang ama gelna bangin ah hih Pergamon pen Roman Empire sungah khenkhat in hong lut hi. Tua hi in, hih Pergamon mah zong pen in ah, ama hun lai-in ah temple ci-in ah, hih pagan-te, dawibiate i, dawibiate i a pasian inn dingin ah, innte kilam in ah, tuate tawh minthang in ah, tua hangin ah amau kipak, kiphatsakna in nei uh hi. Tua hi in, amaute pen tua bangin ah ahihna tungtawnin ah, a kumpite uh adingin zong temple bawlsak in ah, kumpite biakna ci ding hi a. En hih tengah emperor worship ci ni maw, emperor worship om in ah, tua bangah a bia nuam lote thahna ahi zong tua bang om to zel kawikawi hi. En tua pen compulsory emperor worship, result of widespread persecution of John's day. En John hun lai-in ah hih emperor worship pen compulsory ci-in ah hih loh phamawh, ahi lo peuhmah ci-in ah thukhun nei in ah, tua hangin ah hih John hun lai-in ah kithahna, kibawlsiatna a gambup ah nasiatakin ah hong kizel hi. En tua hih Pergamon khua ahih kei leh pawlpi tungah thugenpa pen kua hiam cih i et nadingin ah, amah hih a mipa pen kammal tuamtuam tawh a na genna ah, langnih a hiam namsau a tawipa in kong gen in ah ci hi. Tua langnih a hiam namsau a tawipa pen kua hiam cih leh Topa Jesu mah hi ci a tomin gen to zel ni. En amah in ah Satan a tenna note lakah keima adingin citakin sihna tawh teci a pangpa Antipas a kithah, sorry, a kithah lai nangawnin ka min na lenkip a kong piak upna zong na nial kei hi. Hih zong pakta lai maw taw. En, ahi hangin ah ama sungah pen compromising ci-in ah, a dang upnate tawh poisa se lo a, luankhopna dingin ah sannate hong om tak ciangin ah, tu-in ah hih pawlpi pen damdam in ah hong sia semsem hi. Ahi zongin ah Antipas i panna lamah pang na hih manin ah pahtakna ngah lai pawlkhat in maw, tua khat pawlpi dinmun. Hangin ah mawhsakna pen milim biakna sa ne-in numei pasal mawhna thangtatna bawlin, bawl nading thu a hilhpa Balaam hilhna a zui pawlkhat na om uh hi. Tua pen compromise na hi. Maw, in thuman lo le thuman helzau a nuntakna Khristian sungah, pawlpi sungah a omna hong hi to ta hi. Tua hi in ah ka muhdah Nicholas pawlte thuhilhna ci leuleu in ah hih Balaam le Nicholas te i paizia pen a kibang hi. Amau i doctrine pen numei pasal mawhna poisa lo. Tua bek tham lo in ah milim biakna poisa lo. Milim biakna ante nekna poisa lo, kham lo. Tua bangin ah thuhilhna a neite uh hi. Tua hi a, tu-in ah zong Balaam le Nicholas te i thuhilhna in ah, tu hun adingin ah gupna i ngah khit ciangin bangci, mawhna i bawl hangin ah gupna tan lo ding cih kalsuanna tawh a kibang ahi hi. Tua ahih manin hua hun lai bekah om hi lo in ah tu hun ciang zong hih Balaam le Nicholas te i doctrine pen i pawlpi sungah hong lut ding, i dal ding, i kham ding, tua pen ei thu um mite i mawhpuak ahi hi. Tua hi in ah a gualzote pen cih hi tengah a kisel manna pawlkhat a nek theih nadingin pia ning ci. A kisel manna ci-in a na gen hi. Manna pen Israel mite Egypt panin ah Kanaan gam a zot lai-in ah lamkal ah a na nek ding a om loh tak ciang Topa in van pan a khiat hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci a, kei in nuntakna bang ci, nuntakna bang ci, khomun ka hi hi ci maw. Tua ahih man hih manna a cih pen bang gen nuam hiam cih leh Topa Jesu a gen nuam hi. A tawp dongah thuak zote, bek tham lo-in ah, hih gualzawhna a ngah mite, hih Balaam le Nicholas te i thuhilhna nial a a gualzote pen Topa Jesu i gupkhiatna ngah ding cihna hong hi pah hi cih tuni-in ah a thakin i phawk ding a gen nuam hi hang. Tua hi in ah, tua banah, manna bek hi lo-in ah bang ci hi, min thak kigelhna suangkang ka pia ding hi ci. Min thak kigelhna suangkang. In, min thak cihna tawh kisai-in ah min i cih pen bang a le? Min i cih pen Pa Mang hi lo ei maw? Na thukim uh hia? Min i cih pen Pa Mang hi lo. Sia Ngaih Cin hi lo. Min pha, min dai cih pen bang a? Min phatna, min daina cih pen ka min a hia? Hi lo. Bang a? I gamtatna, i luhekna, i kampauna. Tua ahih manin ah, hih tengah min kigelhna ci-in ah a genna maw. Tua leh min tawh kisai-in ah Simon pen Topa Jesu in bang ci a? Simon hi nawn lo-in ah Simon Peter. Peter khiatna pen bang? Suang. Nang pen tun Simon kici nawn lo-in ah nang pen suang na hi ta hi, ci hi ve. Topa Jesu in bang ci? Hih suangpi tungah inn ka lam ding hi. Tua gen man bang ci? Nang pen suang neu na hi hi. Ahi hangin ah suangpi tungah inn ka lam ding hi. Ka biakinn ka lam ding hi. Ka pawlpi ka lam ding hi, ci. Tua ahih manin ah tua suang tungah a lam ding pen min maw. Tua suang tungah a kilam ding pen i minte Topa in ah min hoih tawh eite hong khel in ah nuntakna ahi suangpi tawh a kilam dingin ah eite hong hanthawn hi. Tua pen eite i masuan ding ci ni maw, a tomin ah. Kei leh a lina ah Thyatira. Thyatira pen hua a tungnung hi lam deuh ah ci ni maw. A tungnung zom ci ni. Tua lai-ah i et tak ciangin ah Thyatira i pen Ephesus te le Smyrna te bangin ah amah pen seaport hi lo maw. Tuipi gei-ah om lo. Tuipi gei-ah om lo in ah, ahi zongin ah ama dinna mun pen hoih hi ci. Bang hiam cih leh, Smyrna mah bangin ah mual tungah kilam ahih manin ah, amah pen ken dangte in ah dal ci ni maw. Amah hih Smyrna lut theih nading pen haksa mahmah. Tua ahih manin ah tua mun pen a lungchung mahmah mun dingin ah kingaihsun hi ci. En tua hi in amah pen highway gei mah om in ah ama i minthanna ci ni maw, Thyatira i minthanna pen ama gam sungah singkung nam khat maw, singkung nam khat piang in ah, tua singkung pen bang hiam cih leh madder, MADDER, en ei pau in thei khang. En tua pen a khiatna genna a zung pen hih puante nim nading ci ni maw. Ahi hang ama pen a san hi citciat hua lai-a reserve i gelhna tungte dan a a san a piang, a zungte tua bangin ah bawl, diah in ah huan in ah hi leng a san hi in tua tawh puan nim in ah, en puante hoih taka kinim in tua tawh puan hoih nono, a khala hoih mahmah tawh nim in ah tua tawh, tuate zuak in ah tua zuakna tawh hih Thyatira pen minthang mahmah hi. En tua lai munah nasem, tua tawh kisai nasem mihau khat pen kua hiam cih leh Lydia. Tua Lydia pen Philippi khua panin ah Paul i thugenna, lungdamna thu a genna thu a zak tak ciangin ah Khristian suak a, a piangthak nu hi ci. En tua nu in ah, hih bang dan in ah, a mel hoih mahmah, khala hoih mahmah tawh, puante nim in ah, zuak in ah, tua bang in ah, nasem, sipuai a siam mahmah khat in, hi in ah tua lai-ah a minthang khat na na hi hi. Tua hi in ah hih khua i minthanna pen tua puan nimna, puan zuakna tawh minthang in ah, nidangin bel ahih leh, in tua lai-ah purple ci in ah i bang khala ci ding e, i pau in ah manta khala ci mai ni maw, manta. Tua manta purple khala maw, tua pen manta khala ki. In tua khala dan tawh amah a minthang hi ci. Ang tu hun ciangin ah, hih tua a zung, singzung khat tungtawn amau a san, tua a san zong pen, online ka et tak ciang a san dan a tuamtuam, a tuamtuam a khen lai maw. In tuate tawh puan nim in ah, a zuak hangin ah a minthang hi. In tua lai munah a thugenpa pen kua hiam cih leh, a mittang meikuang tawh kibang a, a khe pen dal sumngo khe tawh kibang pa in ah kong gen in ah ci hi. Tua pa pen kua hiam cih leh Topa Jesu mah na hi zel hi. In a gen thute sungah na gamtatna, na itna, na nasepna, na upna le na thuakzawhnate ka thei hi. A nunung lamah na gamtatnate a masa lai sangin hoihzaw hi ci-in ah phatna om hi. In, ahi zongin ah mawhsakna khat om a, mawhsakna bang hiam cih leh false teaching, mate, a man lo thuhilhna pen na nial kei hi ci. A man lo thuhilhna, tun i kim i pam ah thuman lo tampi tak om. Ang tua pen ei a tawh, Pasian a tawh kibang milmial napi-in a kibang lote pen ei sungah lut ding baih mahmah hi ve. Hi lo hiam mate? Bang a lasak dan khawng zong, mate, a kipan a tuamtuam hoih mahmah lel a pua. Ahi hang tua a hoih lo kiukiau khat pen a sungah om en thei kha lo in tua i pawlpi sungah i lutsak tak ciang tua in pen i upna tampi tak hong susia thei hi cih tua pen i phawk ding hong lak hi, hong musak hi. Tua hi in ah tua lai-ah mawhsakna pen Jezebel na uai-am kha hi ci. Jezebel i hilhna pen uai-am, uai-am a cih pen kua ten thei? Uai-am. Uai-am hi lo, uai-am. Thei maw? Khat in sianpiah pak sin le uai-am i cih pen bang a pa? Uai-am hi lo, uai-am. Uai-am, uai-am. Hi vatvat lo maw? Ok. Lungdam ei, lungdam ei. In, Jezebel na awi-am kha hi ci. Jezebel i upna pen nial nuam, nial ngam loin awi-am in ah, ca ci koih koih ahih ciangah bang ci. Tua in pen, mi tampi takte huzap mang maw. Pawlpi sungah, nasia takah hong huzap mang cih a gen nuam hi. Tua nu in ah ka nasemte khemin numei pasal thangtatnate le milim biakna sate nek ding a hilh hi. Dena mah hong pai suksuk maw. A hoih lo a gen nuam hi. A dang hoih lo zong tampi tak om inteh. Ahi zong tua pen a dihkai in hong gen thu maw. Warning. Bangci warning pia hiam cih leh, na gamtatna uh tawh kizui-in note khat ciat kong thuk kik ding hi ci. Tua manin ah tuni in ah eite zong den in ah i gamtatna banga i min, i min ciang mate, i min siatna le i min phatna tungtawn in ah Topa in ah eite thaman, ahih kei leh thuhkikna hong pia ding hi cih pen tuni in ah a thakin hong musak hi. Tua hi in ah a gualzo mite bang pia hiam cih leh, a gualzo mipa tungah minamte uk nading thuneihna ka hong kap pia ding hi ci. Tua bek tham lo in ah amah in minamte sikciang khut tawh uk ding hi. Topa Jesu in bang gen a le, amah um mite pen amah tawh mangkhawm ding, tokhom luahkhawm ding, tapa za ahih kei leh i luahna za neikhawm ding ci in ah hong pia hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah tuni in ah Jesu Gumpa le Topa i san tak ciangin ah amah tawh, tapa za, luah za a ngahkhawm ding a Topa in eite, chance hong pia hi, a khuan a zi hong pia hi. Tua manin ah Topa Jesu pen sikciang khut tawh a uk ding pa hi a, eite gupkhiatna a ngah ding mite khempeuh zong tua sikciang khut tawh uk theih ding a khuan hong pia ahihna thu hi tengah kitel takinah kimu thei hi. Tua khit tak cianah, "I will give him the morning star." Zingsol zong amah ka pia ding hi ci. Zingsol pen kua hiam cih leh hi tengah, "The morning star likely refers to Jesus Christ himself." Amah le amah a kigen hi ci hi tengah maw. Tua pen koi lai kimu thei hiam cih leh Mangmuhna lian 22 a neu 16na sungah, "Bright and morning star," cinah na na gen hi. Tua hin Topa Jesu ngah ding, Topa Jesu i gupkhiatna sungah kihel ding cihna, amah khanciat a ngah dingte hi. A ngana ah, a ngana en semsem pak ni maw. A ngana pen Sardis inah huah, Sardis pen Thyatira i nuai-ah maw. Thyatira i nuai-ah. Hih tangthu, ama tangthu zong zaknophuai ci ni maw. En amah pen a kisusia zo lo, a kisusia zo lo dinga a ding khua hi cihzah donginah a ngaihsut uh hi. Bang hiam cih leh dena Pergamon te mah banginah mual tungah ominah, mual tung a omna pen mita 300 bang sanginah, pi inah ci leng bel pi 1000 kim bang sang ci ni maw. Tua in mual tungah om viuveu inah galten hong luh nading zong a haksa mahmah ding dinmun ahih maninah kumpi King Croesus of Lydia inah zong tua Sardis khua pen ama i capital, a khuapi dinginah a mantel ngiat inah, tua lai pen a sum a paite a koih nading zong lungchung pen hi, bit pen hi, sep pen hi cinah ngaihsun ahih manah tua lai-ah munpi hong la hi. Tua hinah galten bel sim ci ni maw. AD hi lo inah BC 547 lai inah, kua hiam cih leh Cyrus the Great inah tua Sardis pen hong lak tak, hong sim tak cianah hong zo inah tua Croesus i neih le lam teng, sum le pai teng pen hong tuahkhiatsak hi. Tua cianginah BC 218 tak cianginah Antiochus inah, Antiochus the Great inah zong hong sim inah hong zo leuleu hi. Deninah bang ci hi, suksiat zawh loh ding khuapi daninah kingaihsun hi napi in, kumpi nih inah hong do inah hong susia, hong la veve ci ni maw, hong sim zo veve hi. Tua hinah tua tak cianah amau pen mual tungah om ahihna le tua banga haksatna tuak uh tak ciang, kulhte hoih tak cianginah a kulhte uh pen bang ci, a sunglam pan tawhkalhna hoih tak bawl ahih manah a lungmuang takinah a sungah ihmu hithiat hi ci ve. Om hithiat uh hi. Tua hinah hih tengah a pian thu i et tak cianginah tua banga nuam hithiat a omna, ihmu hithiat a omna pen ei Khristiante hong genteh nopna, pawlpi hong genteh nopna, ei zong tu laitakinah Topa Jesu Gumpa le Topa sang dan khat a kinei inah bangmah sep kul lo, ihmu hithiat, khamuang hithiat a om i hihna pen a lauhuai zia hong gen nopna hi. Hih pawlpi tungah thugenpa pen kua hiam cih leh, the seven Spirit of God and the seven star. En, Pasian kha sagih le aksi sagih a neipa cinah gen a, tua zong Topa Jesu mah na na hi hi. En, aman bangci comment pia hiam cih leh, na gamtatna ka thei hi. A hing min na pua, a hing min na puak hangin a si na hih lam ka thei hi. Hih Sardis pawlpi pen tun denate sanginah kiam semsem mate. Amah pen hing kisa mate, lungchung kisa, ihmu hithiat, a kulh sungah lungmuang taka ihmu. Tua mah bangin pawlpi pen ihmu hithiat, lungchung kisa inah ihmu hithiat. Tua a gen nuam hi. Mawhsakna bang om hiam cih leh, hih Sardis khua Khristiante pen John hun lai inah amaute lungchung kisa inah amaute kha lamah ihmu hi, ci-in ah na gen hi. Nang na khatlawh kei a ahih leh kong pai ding hi ci. Hong pai in ah, nang kong phong ding hi. Hih tengah a hing min pua in ah, ahi zongin ah na kha lam a si na hi hi. In, ahi zong amaute sungah pen pawlkhat ci, pawlkhat. Hih tengah a kammal ci ni maw, a kammal ah, amaute sungah a siangtho kipumpiakna tawh Khrist kiang a zuan kik pahpah thei mi pawlkhat om hi ci. A vekpi bel khin sam lo maw? Pawlpi bup a na pai khin sam lo hi. Tu-in ah zong ei pawlpi pen ihmu phial le zong i vekpi a ihmu sam lo ding mah ta, ei sung pan pawlkhat in bel na khang lo veve ding hi. I vekpi in ah, gupkhiatna kitan khin sam lo ding hi ci khat maw? Tua zong i thalak nading ci ni. Gualzawhna ngah mite pen a zo mite in ah tua bang puanpak a silh ding hi. Ama min zong nuntakna laibu pan ka sumang ngei kei ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah mi khatpeuh in ah suahtakna gupkhiatna ka ngah khin hi ci napi in ah a upna sa a nial leh tua pen gupkhiatna tan kik ding a, nuntakna laibu sung panin ah a min kilakhia ding hi. Ahi zongin ah Topa kiangah a zuan kik mi, Topa tawh khanglo kik a, Topa kiangah zuan kik a, Topa tawh a nungta kik mi na hih leh gupkhiatna ngah bek tham lo-in ah tawntung nuntakna laibu sungah a minte kiphiat lo-in ah nungta tawntung ding ahi hi cih thu ahi hi. Tua pen Sardis pawlpi maw? In ah, tu-in ah, Philadelphia pawlpi tawh kisai in ah i et tak ciangin ah, Philadelphia pawlpi pen faithful church kici maw? In denate pen a tuamtuam buai mahmah mate, buai mahmah. Ahi zongin ah tun hih kawmkal ah hih pawlpi pen in ah a citak, a thuman a citak pawlpi hi ci-in ah na gen a. Hih Philadelphia i cih pen hua, Sardis nuai deuh ah maw? Hih zong pen dena i gen hua Thyatira mah tawh kibang maw? Thyatira zong pen dena kong gen khak loh, amah zanglei nih kikal ah om in ah, tua zanglei khat pen bangci dia, Fachel ci-in ah, bang hi a, lei hoih mahmah gam na hi bilbel ci ni maw? Tua mah bangin hih Thyatira zong pen zanglei nih kikal ah om in ah, zanglei khat pen, bangci dia, lei hoih mahmah khat na na hi hi ci. Tua hi in ah amah pen open door ci-in ah, hih nisuahna lam pan ah hong pai ding peuhpeuh pen, kongkhak mate, kongkhak kihong ah a lut theih nading mun hi in ah, hih Philadelphia pen ahih leh commercial success in ah, sipuai lam mate, sumzuak sumleina lamah khangto mahmah, bek tham lo-in ah culture ngeinate tampi takin zong huzap in ah ngeina tampi tak a omna mun na na hi hi. Philadelphia pen ah, a hunhun in ah zinling zel hi ci. Maw, time to time. A hunhun ah zinling zel hi. Tu laitak i Kawlgam zinling bang phawk vat hang maw taw. In, zinlin lin theihna mun na na hi. Tua hi in ah Philadelphia cih kammal i khiatna pen ci, brotherly love ci-in ah, sanggam ki-itna ci-in ah, tua dingin ah a kiphuak hi a, hih Philadelphia min pen kua phuak hiam cih leh, King Attalus nihna in ah a sanggampa, a upa, King Eumenes nihna a phawkna, a itna tungtawn a brotherly love ci-in ah Philadelphia ci-a hih mun a khua pen a min a phuah hi ci-in ah ama tangthu a tomno tua teng ci ni maw. Tua hi in ah hih khua, ahih kei leh hih pawlpi tungah thugenpa pen kua hiam cih leh a siangtho mi, a thuman mi, David konghonna a nei mi. Den in ah nisuahna lam panin ah bangci, mite ahi zongin, sipuai ahi zongin, culture ngeina ahi zong a lut nadinga kong kihong, open door. Tua mah bangin ah hih thugenpa pen kua hiam cih leh David i tawh a nei, Ama hon peuhpeuh kuaman khak thei nawn lo. Ama khak peuhpeuh kuaman a hong thei nawn lo Pa in thu kong gen in ah ci maw. Tua pa pen Topa Jesu mah ahi hi. Tua in ah bang ci hiam cih leh, ka thu mangin ka min na nial kei hi, ci bilbel ahi ve. Ka thu mangin ah ka min na nial kei hi. Den in ah min bang ahi a? Hihna, mate, character. Tua leh Pasian character bang a? Pasian thukham hi. Pasian character i cih pen Pasian thukham. Tua ahih manin ah Pasian thu mangin ah Pasian thukham bangin na nungta hi, cih pen hih tengah ama i comment piakna ci ni maw. Hih tengah hih pawlpi, hih khua pen mawhsakna khat zong om lo hi. Den in zong mawhsakna ngah lo khat om maw. In mawhsakna om lo. Ahi zongin ah a gualzo mipa pen bangci, a gualzo mipa ka Pasian biakinn khuampi khat in ka bawl ding a, tua mun panin a paikhia nawn kei ding hi, ci-in ah na na gen hi. Tua hi-in ah hih pawlpi i nuntakna zong ei tu laitakin ah i pawlpi in ah i etteh ding, i nuntakpih ding tampi tak om. Mate, en den a ka cih mah bangin ah Laodikea pawlpi hun hi hang, ci-in ah Satan in gen takteh, tua leh Laodikea pawlpi a teng bek lak ding, ahih kei leh ei tawh kituak ding ka sak leh na hi lo in, pawlpi khempeuh a thupiang khempeuh pen ei sungah na om hi. Ahih kei leh ei i sep dingte vive na na hi hi, ci maw. Tua khat hong phawksak hi. Kei leh a nunung pen, a nunung pen nai nih ahi na kong ciam. Na kai kik na ua le. Kale, Laodikea pawlpi pen lukewarm church. A lum milmial pawlpi hi, ci maw. A lum milmial pawlpi ahihna pen hiah ama i tangthu tomno sungah zong kilang maw. Tua tawh a gentehna hi. Amah pen pawlpi nunung pen le pawlpi sagihna hi-in ah, a hau mahmah pawlpi hi, ci. A hau mahmah pawlpi hi-in ah, tua hangin amah kiphasak hi, ci. Laodikea in ah a hauhna pen commercial ci-in ah hih sumzuak sumleina pana hauhna bek hi lo-in ah amau bang tawh hau hiam cih leh, ban a met bawlna tawh hau hi, ci hi ve. Ban tawh hau maw. En, tua khit tak ciangin ah, amau in ah a hauhna a kilatna pen tumul vom, tumul vom pen manpha mahmah ci hi ve. Tua tumul vomte zuak maw, lei maw, ahih kei leh tua tawh sumbawl, tuate mah zong nei in ah, hauh citak hau in ah, tuate mah zong a nei zote uh na na hi hi. Tua hangin ah amaute kiphatsakna tua tawh kiphatsak lo hi. Tua bek lo a kiphatsak lohna a dang khat om lai. Bang hiam cih leh amau kiangah medical school ci-in ah hih Chiang Mai cidamna tawh kisai sangte om in ah, zatuite bawl in ah, amau local a a om van tuamtuam tawh zatuite a bawlna ah a za deuh in ah mitza hi sese maw. Ointment, mitza nuh dingte tawh minthang hi. Tua hi in, tua hangin ah hih pawlpi pen den ciangin ah a mawhsakna zong pawlkhat sim lai ding hi hang. In, hih Laodikea khua i a tung tai bangzahna lian bel tel keng in ah, tai nih tai thumna khawng hi la kilawm. Tua lai-ah pen Zipusan ci-in ah, hiah Mimu a pai ngei teng, uliante, nu, Mimu a pai ngei teng kua teng? Zipusan na pai ngei hia? Pai ngei maw. En Zipusan i cih pen tui, leisung pana tuisa hong phulkhia hi ve. Tua mah bangin hih Laodikea i a tungah tai bangzahna hiam khat a gamla lo ah, Zipusan ci-in ah tuisa, tuisa mahmah phul ziahziah, phul ziahziah in tua pana hong luangsuk in ah, hih Laodikea khua hong nawksuk hi ci. Ahi hangin ah tua Laodikea khua hong tun tak ciang tua tui pen sa nawn lo. Sa nawn lo in lum hiuhiau ahih ciang a dawn ding a bangci a kidawn thei lo. Luaksuak. Ang kisil nading ciang a bel nuam. En, a sa tawh kisil thei lo veng maw. A vot tawh lah vot sa lua. En, a lum milmial tawh pen kisil nuam e. Kisil theih nading bek a kimang dan ahi ve. Dawn ding a lem lo. Tua manin bang ci a le, hih pawlpi pen Na lum bek hi, lukewarm. Lukewarm. En tua hi na, tua lukewarm lel pen dawn ding bang hi a, luaksuak lel e. Tua hi ciangin a Lai Siangtho bang ci a, nang pen na lum lel hi, ka kam pan kong siakhia ding hi, ci maw. Tua hi na, hih tengah tua thu a genpa pen i theihsa mah bangin ah, hih tengah aman a muanhuai le a muantak teci, Pasian piansa khempeuh a kipatna panin ah a theipa, Amen, ci. Amen ahi ve thugenpa pen. Tua hi na, tua pan a bang gen hiam cih leh, repent and seek a deeper relationship with Christ. Kisik inla, Topa tawh a thuk zaw, a zai zaw a kizopna zong kik in, kizom kik in ci-in ah genna ahi hi. En, tua ahih manin ah nang pen lum lel na hih manin ah ka kam sung pan kong siakhia ding hi. Ka deih pen sat le sa inla, vot le vot in. Mate, i sat le sa vet ding, vot le vot vet ding. Ahi hang a lum bek pen Topan deih lo hi cih thu. En, a genna dangah bang om lai hiam cih leh, nang pen mit khuamu na kisa a, ahi hangin ah na mit khuamu lo hi. Tua ahih manin ah kei kiang pan mit zang lei in, a Lai Siangtho na sim le uh cin sim man kei ni. Tua mah bangin hau na kisa a, tumul vom a expensive, mate, a manpha mahmahte na silh a, ahi hang tangguak a na om lam na kithei kei hi. Tua ahih manin ah kha lamah tangguak a om, kha lamah mittaw i hih manin ah, tuate kei kiang pan a mit zang lei in, kei kiang pan a nuntakna, righteous robe, robe of righteousness, mate, diktanna puan hong lei in ci-a sapna ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih pawlpi sagihte tung panin ah eite in ah i lungsim takpi tawh i neihsa itnate i neih kik nadingin ah kisikna le Topa kiangah kipumapna tawh Topa i itnate i ngah kik theih nadingin ah, Topa kiangah nambat khatna ah thu ngen in ah, nambat nihna ah biakpiakna tawh kipan a bek tham lo-in ah Topa i zot kik dingin ah tuni-in ah a thakin hih pawlpi sagihte tungtawnin ah a malmal in ah i nuntakpih theih kik dingin ah i Topa Pasian in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.